Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, wahai syedara lôn nyang na di Nanggroe Aceh Darussalam, di Nanggroe Aceh, di Aceh Sumatra, nyang ka lheueh bergabung bak Steemit dan nyang ka lheueh neupakai aplikasi Steemit yang dikembangkan oleh Good Karma dan timnya. Dan nibak kesempatan nyoe akan lôn jelaskan cara ta-set settingan aplikasi Steemit nyoe, supaya watée na ureuëng vote tanyoe, ureuëng sebut nan tanyoe, ureuëng resteem blog tanyoe, dan watée na ureuëng-ureuëng nyang follow tanyoe, dan troh notifikasi bak HP tanyoe. Man kiban langkah-langkah jih, simak tutorial nyang lôn peugah nyoe. Neukalon ju blah wie paleng ateueh, soe na lhée garéh-garéh nyan, hinan ju neutiga-tiga bak ata nyoe inoe. Klik inan ju kan keuluwa lagée nyoe jih. Tinggai teubiet lagée nyoe, nyan neupeutreun laju layeue jih sampai deuh bak setting. Empat setting nyoe. Oke, neutiga ju bak setting. Akan yub meunoe. Ya, lagée nyoe. Awai-awai jih, sigohlom tateugon, nyoe lagée nyoe, nyoe dasar jih lagée nyoe. Namun untuk nak udeb ata nyan, taklik laju biru lagée nyoe. Berarti ka tapeudeb tanyoe notifikasi jih ketika ureuëng nyang vote tanyoe, komen tanyoe, follow tanyoe, sebut nan tanyoe, dan reblog ata tanyoe, nan troh pemberitahuan bak HP tanyoe. Nyan ban sekilas tentang cara set ataupun setel aplikasi Steemit supaya nak troh pemberitahuan bak HP tanyoe. Terima kasih ka lheueh neutamong bak blog lôn tuan, bèk tuwoe neubagikan keu kawan-kawan laén nyang baru tamong bak Steemit dan nyang ban-ban pakai aplikasi Steemit supaya nak muphom. Dan mungkin na hana muphom bahasa Aceh, na cit bahasa Inggris pat ateueh. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.